solar alam ki keklang ajok solar ki ron pon ke pang ton pon nang Mukak Enterprises ahin pen ingdeng ke thom kar kumpen ke kat kache patia jai me kar birisonim so ronga je long ke pachun pon SDC ke SYF Women Council atum chilang pet pen kang dangamai kang ni Debor tirang arong along APHL siasong atum pen kang dangamai kang ni pon Kardom pinia bierta than bang pini limeri na hansepi non arjeitha bierta ang ton pen Akijoy pen kiron ponangji a solar anam ke hang ajok hawar arat hur chodud aputhak solar kiron ke pang ton pon aputhak lakhaing koi bai thalang so MLA rupsing tiron pen rada phan ke pachini pon kidam tanga por hu din dayal pen solar kiron pon along Monus Jadov mate Surendra Electrical Private Limited Company pen ron ponlo bonta akijoy putang det aphi anam ke hang pon ke paso ajok hawar arat atum ninging sampon pedetlo Labang so puthak ke pang samjin ji aphan matha ponsi lakhaing koi bai thalang so MLA rupsing teron ahin pen ke paron ke pang ton ji aphan chingwai detlo Labang so solar aputhak rong ara datum jongsi nang vekji pulotang te puthot alang liphan kachingwai dam ji aphan si pachini pon Lapen ke labang so solar laki akijoy puwoi phit sitami kompanya long pen ladak nang ke thon mati nang kajuma adima long anvet ladak pen rong ara datum aphan ke pajir dam ji lapen haladak agent atum responsible lapen anam ke hang nangkok adim lalo athe kirung ke roy ke e ke som atuma phantami anam pinangkok lahai huya joksi anama bang ke hang ponangkok loputa phirang ke thing no ningje pon lasi ke wangji apor karen ka dim anna bang ke ron ponji aphan pachini ponlo bonta hala dagara datuma phan kachingwai akinang sot puta pachini pon thu Hamren pen Rostomingti 365 News India Mana solar bang ke yo tagai government ke yo seperti apa ni sia bang ke ladak maha company long pen ladak kanton di malong bang ke la sarkar tu si bang tai si ladak elika long ka sini do teng bang ke lak kanton long pen customer long ke pun bang ke di sini mana akrok do pok itu isi bang ke lebar apang ke pon lebar pang ke chu apa ni sia bang ke ladak mana technical program hada fitting setting itu bela so ke pon ke bana सब अच्छा से चार दो की ला बांके माने कस्टमर तुमता कचरा दुई का along ba long ning hang du kachara duई fanta la tum kama tha du ta so pu thak kachara du na ni tanga posa ke hang ta pen ka hang posa kachara du na bisi che do chok du kok pu lam the pe se lam ga che long le mene ase no ba ke di ke kachara du de polang ke pu de lo ya lam ga che long lo ko posi no ba ke ni di company fan posi solar ke e solar ke pon ba ke in to nang po ta pen la so putan ni le kuri pa melang asu pa melang jongsi rong so jongsi motamuti solar current de ne din solar de tum nang vegi polo dang te rong so abang si moni phan ko mane nang pu thu po solar ban nai gi ba to ban thuna lang mane tu bang bong a chang bai do ling du putan nang solar pe ban thuna lang putala la bang ke rong so si ke nang ye tum sin ne phan nang pu thu po ta no na teng polo te ta solang te putha pa na bang ning che oi du ba ke chok chi tuang bong thuri do kok pulong te tuang bong la so solar lang putha si tuang bong ning che oi na ke chok chi do kok pute ke lang no dai ta so posi solar ke e pen jong si ko pen ke chok chi do kok ning che oi mi me do kok pute si solar ban ba te ke ban le ba mi tu mon lo asi no bang ke ni le company phan pu lo la si no ke solar ke e solar ke ban na kana to no asi phandar mo la phi ne inquiry do that inquiry do lang de pa pi ba inquiry lang de pen long lok pa na pyong si solar wan thu nang gi wan thu nang ne purita la na ti di mani ti son bi ku ko che mata adila Ingdeng plikebra nerkep Karbi Youth Festival mate Karbi risonim so ronga je ni thom ke chok arani mate therepo ni phai ke thom arani Mukak Enterprises ahin benche patir piponsi osomar arta ningkan isira aji tim amumar atuma phan karkum ka chepatir lapen arta ningkan ke thom ke chok atuma phan ke kat ka chingbai ka chepatia sai ka pechun pon labangso ka chepatia long sami nimeso rong pipi arta ningkan isira aji tim karkum ka chepatia long ke cheng sianong e chepalong dun lapen thare borli em kro diphu hidilang so amekar ke kat along ke cheng sianong e chepalong pon thare sarli kiri
ingdeng hini anong e chepalong dun lapen thare nong sim kimi ingleng ki thom angdeng anong e chepalong dun adun thuka chepate along nong e kilong dun abang phubang phido ana phanta Karbi Cultural Society amai phu Chandra Singh Kro arideng pen certificate lapen nong e pajir dun si ahir jume pidun Diphupen Agosti Ningti 365 News India Rangsali Deibote Rangarong alongta EPHLC Racharia Song atumpen kangdangamai pedopon Lakhaing Koira Trok Duarbaguri constituency ke parlo Rangsali Deibote Rangarong alongta EPHLC Racharia Song atumpen kangdangamai pemanpon Bangso kangdangamai ke pemanpon along mai che pahempu ponjonaram terangpen Adun tu mai ke phapon alam thelevi hanse pen pachinipon Labangso kangdangamai along aluhiaman pen chitongdun Modor Singh ingti mai phudwar baguri APHLC Robinson Singnar yup tokbi anparata Raju terang lapen Debor terang arong GB khoi terang sitami chitongdun anparata Debor terang arong GB khoi terang ahin pen horbong pen sitami arna maphan ahai sitami APHLC Racharia Song atumaphan hirjumi sitami hangpi ponlo lapen bangso along mesenji pusitami than ponthusi APHLC 6 sidul sitami ansosi ingtang ponthu popusi than pachini ponthu Bangso APHLC kangdanga mai kang nipon thualong lapen anparata APHLC asong along sik chirap chitu dunji pusi Debor terang arong arada kun minche thepon Dehuri pen amo singti 365 News India Ini me putak lain lo mane dak rong sari rong plia gang berat tu malang tu yang litum cengwai sa tum si ni litum pandia kanang kilo je ni litum tetame Kidam tang ESDC, Kongres, lapen BJP along. Ningji tepen felang litum bhut jog dun bom lo, jog dun bom lo, ai dun bom lo. Bom te tame alang litum ke thek dun long tem bang te la non ke cari bom arat cari asong to bang. Kidam tang ESDC lapen Kongres atum penta anto se hing no muchot pulang litum ke thek dun long pen yok selang litum ning duk CPC nilum APHLC along ke claim kita jarang litum non adinakai digital adinakai posalang litum new tolong kita met long bom lo lapen nilitum APHLC tu atau kanu long ke claim kita rada tum nang chi todun nang tek don long ningkang sampen selang litum litum panang pasi ini litum atko ame long kita me alang litum kipadu ponje pan titik sidang pen litum panang pai lo Pini rong mong we along Socheng Thenta Development Council mati thi hek pen SDC amina sai hemalong dang amai kang nipon Pini therepo ni phai clear ni lakha crate roxy Socheng Thenta constituency ang kangalo rong mong we along Socheng Thenta Development Council asong atum amina sai hemalong SDC KSYF Women Council chelang pet pen kang dang amai pedopon Pini bangso mai along Thoni Ram Hanse mai che pahem pon pen Mesen pen kicheng pen kijut an mai charipon bangso kang dang amai pedopon nang kok laki non kibangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC ang hoi kiligalong ka chipati dun pen chipahai ponsi Socheng Thenta constituency ang kangalo undeveloped do an puthot develop thuji aphansi bangso mai deng ponang kok Ati Socheng Thenta constituency ang kangalo ke Karbi Anglong Autonomous Council local EM sang pikache rong pipi ningkan capture det sita non puanta arlok aphan mesen awar saiki dipon ang thek thangnat ta theklong lelang Lason thak si mesen si kachilang hemmate hospital avilang college higher secondary school avi lapen anparata ongdung arlok along akisung along kachilang lidet ajo nona phong MAC kiniki vote pithek thelo kusik pinang anara da tumpen chitham pini bangso mayalong alugiaman penchitong dun SDC bidisar bogesar teron KSYF bidisar Dorsing Kramsa abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Mohenbe KSYF Chunbang Longjeng Terang Women Council Chunbang Sangpi Ilisa Rongparpi Anparta Ongdung Alhiatum Chitongdun Pinibang So Mayalong Mohenbe abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM alang dikaning je pona tengki non kivangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC ang hoi kilik along chipati dun vekji lapen kidamtang MP kilik lapen MLA kilik agut sitami ruling party atuma phan pinang anchirap chito dunlo bang sojok party ticket sitami hangdunji lapen party ticket lelong ledet pusitami amina jongjung independent pensitami thursi chipahai vekji lapen hailote
non katikup chek ariso ejang atuma phan goreng awar saipen chenglok mesen loke charli adin school college higher secondary school lapen mesen se kachelang ahem ate hospital kedam kewang atowar mesen ki jona lang hai huya ki songpen kajok ponji lapen Kaziranga National Park Karbi Anglong alongli kipar loji nitum kroi kri sot dakpen je songji lapen je song verji puta ninje pon Rongmong we pendilip tokbi 365 news ini Rongmongwe Sosengenta Development Council SDC lapen Karbi Student and Youth Front KSYF lapen Women Council Joint Chelang Petpen Extended Ame Pedopono Masila bangso Extended Ame along penang analam the Cengwai Pono Jasemet Sosengenta Homosti Arlo Jasemet Rongmongwe Rongagora Silim Kwa Hawar Raratum Asontin Angdeng Asontinamo Kiduk Kisung Aputhak Pen non eprang kasonsi kecepa Jokjima labangso Aputhak isi pen isi klardak pen kecengbai pidu ponlo nasi labangso ateng pen non kebangji Karbang Autonomous Council along sitame kasonsi ladak Rongmongwe Rongagora Silim Kwa Hawar kasonsi ning isi pen dosi kemesen abang kuphan kangbai ponjima labangso puthakta jasemet kecengbai ponduk lasi labangso kecengbai bangke jasemet program tengponlo ghar ghar cholo gaon gaon cholo arong arong ke dam adon adon ke dam anutin araraphat anutin abang khu abang hiphat klar dakpen mena kiduk kisung alam the ke than dam jia phan ini KSYF asongja pitum lapen Development Council asongja pitum lapen Women Council asongja pitum adon ke dam jia phansi pidi labangso ame longta jerai pet pedu ponglo tangte sir non hejong nilitum birta kalong ponateng pulutangte non dak SA non Soseng Henta constituency angkang aro pulutangte pasongni ason thak ason seni tum birta longpon pulutangte ruling along election ke thodunji nangli tum songpen mane SDC songpen ruling hoi pensional tum non kiwangji MEC kili kalong thodunji ma batangte nangli tum jongjung pensi thurji labangke damtang aporhut jiniki MP election prang huta penang an labangso kecengbai do labangso kecengbai ateng pen adak jitu Development Council pen Women Council asong along ta jiniki non BJP long membership enangji pustame bang pharu phosuse membership ken pedu ponglo lasi labangso ateng pen pulotang MP hut MLA hut kecerap kecetudun kecepaduk-tun anutin abang putin mane ke claim ke dam atum pedolo cepaduk lo la so tengsi good percentage ke long tap demidun sen lo la sila so teng pen pulo tang te nili tumta Development Council Sosengenta Development Council la pen KSYF wa Women Council la tumta mane non ruling pulo tang te BJP atiket ke hangdun ke long dunji bang ke arado la so teng si arona teng pen party arona teng pen ke hangdun ko tangte non la kewangji MEC akili galong nangli tuma song penjong si haidun det pulotangte nangli tum ke claim ponji mate Soseng Henta bangi paching thu ponji poputhak nangli tum ko anakar sik mathapon nilitum ka arsik jit pasi mathapon lo thela dak Soseng Henta lo jasemet Rongmongwe Rongagora Silim Kwa Hawar jasemet asontin pulotangte chokam amo kaching thur ponai wan ma ching thur pon tekedal lape non aningkan tinta ke Charlie Aphai nangbar pini matric के पास हाई सेकेंडरी ना पास BA के पास MA के पास abang ki akorti amumar atum du piglo lahai akorti amumar angjir maratum non mena ke charja sakuri pen cenglok coreng awar sai mane mena ke charja bi khanji atu war ke than pon abang ke labang su angdeng nilituma song pen abang ke kai ta ban ruling atiket pen haider
BJP เป็นละใครเด็ดพุทธลาบังโซบังเกมีตุ่ม priority ปีปอนปก ตั้งแต่นนนังเลตุมนำกังฮอนเป็นจงสิบลานนเกวังจีMSC กิลิกลงนังเลตุมจงสิหายดุนเด็ดปุตั้งแต่ปรังสิเกโซเชงเห็นตารัตพันธ์เกรับมาเตdevelopment กันนังเลตุมคุปีสิเกเคลมเชงจี Oke, klaim mana benar ke ngena ke carjap, cokam mau pacing tur, towar ke dam, apaan awal sai kipi, la penang parta jitu ok pran ke meseni phan se ke celang awal sai, eki jun alang awal sai kipi lahai hu hello top priority lo, masalah priority. Jasemet non hidipi hidiso arat, bini anta ke dam ke bang awal sai abe pinla, bini hithi borua ke bang, ule punon Seke celang warsa le punot abi pin lah. Lasi hala hai Arab hidipi di suara Arab khan ke joy we ke joy wan dia khan. Pinia berta ke lapuan sekang ton iglom, arni keme kardom.